Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: 25 шықәса раԥхьа Ахбиук ахәы ҳаракыраҿы ақырҭқәа еихсны икарыжьит аԥсуа еибашьцәа зҭаз авертолиот. Аветеранцәа иргәаладыршәоит иҭахаз рҩызцәа. Афон Ҿыцтәи аҳаԥаҟны иқәдырҵеит уи аазыртыз Аԥсны апатриот Гиви Смыр имемориалтә ӷәы. Европаҟа амҩа, Болгариатәи хаҭалатәи аусҭкылаҩцәа Аҟәа иҟоуп. 25 шықәса раԥхьа арҭ амшқәа рзы ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа Аԥсны ралцаразы аидыслара ӷәӷәақәа цон Мрагыларатәи Мраҭашәарахьтәи афронтқәа рҟны. Иахьа Лбаатәи Ешыра Гәымсҭатәи ацҳаҿы еиқәшәеит актәи абригада ахԥатәи абаталион иалаз аибашьцәа. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. 1993 шықәса ииуль азы Аԥсны ахақәиҭтәразы аԥсуаа еиҿыркааз ажәылара амҽхак акыр иҭбаан. Мрагыларахьтәи афронт аибашьцәа ацхыраара рыҭаразы Очамчыра араион ахь идәықәҵан арра амшынтә десант. Мраҭашәарахьтәи афронт аҟны аӷа ааха ӷәӷәа иҭара азгәаҭан Каман ақыҭа аганахьала. Ари ахықәкы ақырҭқәа ирзеилымкаарц азы аԥсуаа ажәылара иалагеит Гәымсҭа аӡиас Аладатәи ацҳа иқәҵны, аха аибашьцәа аӡәгьы издырӡомызт ҵас ирымаз. Ҵас иҳауран иҟаз ҳаздырӡомызт, аха аамҭа анааи, иҟаҵатәуп ҳәа анырҳәа, ахәбаҽха дааит ауаҩы, иҟаҵатәу ишыҟаҵатәу ҳа ҳаицәажәеит. 10, 25-ҩык ааизганы, ацҳалоума, ӡылоума, шәиасны шәус ҟашәҵароуп. Ацҳа ухысны, ақырҭцәа ахьтәаз плацдарм аанкыланы, дара уа итәоу, игылоу урҭ тҟәаны игатәуп, мамзаргьы нас аибашьра еибашьран усгьы урҭ кьышьны, убри аплацдарм аанкыланы, ихынӡашәылшо, убри аус азутәуп ҳәа абас адҵа ҳауит. 25 ахьынӡарҳәоз, ҳара 100-к рахны 150 рҟынӡа аҷкәынцәа еизеит. Гәымсҭа аӡиас Аладатәи ацҳа иқәцыз зегьы идырны акәын аԥсра ишаԥылоз, избанзар ақырҭқәа аҟәара ахықә ала иҟаҵаны ирыман згара акыр иуадаҩыз ахырӷәӷәарҭақәа. Ахысра иалагеит даргьы, нас Урыстәыла уамашәа ахысрақәа ҟалеит, аха ииасыз ақырҭцәа рҭыԥ аанкыланы, иртҟәаз ыҟоуп, егьи иршьыз ыҟоуп, абри ақырҭцәа ахьтәаз рҭыԥ аҟны ҳаҷкәынцәа рхы иамеигӡакәаны, убраҵәҟьа напыла, егьи шьапыла досу илшоз ала, абџьарла иҭадырхан, абри аҭыԥ ацҳа унықәслак аҭыԥ иҟоу, ладагьы ҩадагьы аанкылан иҟан. Гәымсҭа аӡиас ирны иеибашьуаз ахәра зауз дыруаӡәкуп Аԥсны афырхаҵа Заур Саманба. Хыхь сыхәнан, дына граната ҭасыжьт, даҽак ҭасыжьт, второй. Ахԥатәи иахсыртит ачека, амсхит, аха икасмыжьӡеит, иҭасмыжьӡеит. Сыманы сызнеиуаз, ацҳа иҿы итәан хҩык. Қырҭшәала шәабацо рҳәан, қырҭшәалак рҳәеит, сара ирысҭеит, агранатомиотлагьы иргәыдиҵеит, даргьы ҳшьит, аха дара, са сырхәит. Иазгәаҭатәуп Гәымсҭа аӡиас ирыз ҳаибашьцәа рахьтә зшьапы инанагоз зышьҭахьҟа ахынҳәра зылшаз 15-ҩык ишреиҳамыз, иҭахеит 34, 35-ҩык рҟынӡа, егьырҭ зегьы ахәра ӷәӷәақәа рыман. Аиааира ду 25 шықәса ахыҵра аламҭалазы, иахьанӡа зыԥсы ҭан иаанхаз ахԥатәи абаталион актәи абригада аибашьцәа Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба иҳаҭгәын аҟны инеины ихырхәеит. Абаҟә аԥшь еиԥш иаҳхагылаз, адау аԥшь еиԥш иҳаԥхьагылаз, иҳахӡыӡаауа ԥхьаҟа ҳазгоз, зажәа иашаз, зажәа цқьаз, иажәа аниҳәоз иҿацаӡа, иҵанацалон алахшақәа, ҿымҭ дангылоз хара даԥшуа, дзыргәаҟуаз ахақәиҭра, шьарда Аԥсынра. О, Владислав, Владислав, ҳанцәа хшау! Аибашьцәа реиқәшәараҿы иргәаладыршәон афырхаҵареи агәырҩеи аазгаз ииультәи ажәылара аан ирывагылаз, ирывыршьааз. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ииуль 4, 1993 шықәсазы Ахбиук ахырхарҭаҿы ақырҭқәа еихсны икарыжьит 46-ҩык аԥсуа еибашьцәа зҭаз авертолиот. Ари амш Аџьынџьтәылатә еибашьра аҭоурых адаҟьаҿы аԥсҭбара рацәа зцу арыцхәқәа ирхыԥхьаӡалоуп. Иҭахаз аибашьцәа зегьы ргәалашәара аҳаҭыр азы рҭаацәа, рҩызцәа, аветеранцәа, Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа Ахьӡ-аԥша апарк аҿы ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит. Есышықәса ииуль 4 рзы Ахьӡ-аԥша апарк аҿы еизоит аибашьра хлымӡаах еиднакылаз ауаа. 25 шықәса раԥхьа Аџьынџьтәылатә еибашьра анцоз, хазы игоу ахысратә баталион Горец аибашьцәа зҭатәаз авертолиот адҵа ҷыда анагӡараан еихсны иҭархан. Урҭ рыԥсыбаҩ анышә иахьамадоу аҭыԥаны ихырхәарц, даҽазныкгьы ргәаладыршәарц, уахь инеиуеит иҭахаз ранацәа, рҭынхацәа, аибашьра аветеранцәа. Аҳбҩык аибашьраан иара егьырҭ аҳаракырақәа реиԥш астратегиатә ҟазшьа аман, ихадаран иара аанкылара, аха уи ус имариамызт. Ақырҭуа еибашьцәа урҭ аҭыԥқәа ирыкәшан итәан. Аҳбҩыҟа иԥырыз авертолиот Ми-8 атәаха аамҭақәа агранат ршәгала еихсуеит, иаразнакгьы амца акуеит. Уа иҭаз 46-ҩык аибашьцәа аҭыҵра рҽазыршәоит, аха ирыкәшаз ақырҭуа аруаа реихсра иалагоит. Наҟ-ааҟ аԥсра ибжьагылаз аԥсуа еибашьцәа аҵыхәтәанынӡа ихысуан, аха рымчқәа еиҟарамызт. Ашьыжь Владислав Григори-иԥа Арӡынба дааин адҵа ҟаиҵеит, шьыбжьоншьҭахь вертолиотла ахбҩык шәхалароуп ҳәа. Усҟан ахбҩык ҳара ҳтәқәа рнапаҵаҟа иҟан. Аха нас ус мзызрақәа ҟалеит, иааныжьны ицеит, дара анца аамышьҭахьы ҳара ҳвертолиот убасҟан иԥрит, итәарц, абас 10-ҟа метр адгьыл аҟнынӡа илаӡарц шагыз аӷацәа рҽазыҟаҵаны итәан. Убри рымазар џьаԥҳаны зегьы гәыдҵаны авертолиот ԥыржәеит. Иаанхаз убра 17-ҩык роума аанхеит, убырҭ досу иахьилшоз, ила иахабоз дыбналеит, рхы рхьчеит, урҭ иаанымхаз иблит авертолиот аҟны, ҳарҭ убри ргәалашәара азыҳәан есышықәса ииуль 4 рзыҳәан ҳаиқәшәоит. Анцәа илыԥхала авертолиот иҭаз аибашьцәа рахьтә 15-ҩык рыԥсы еиқәхеит, аха иахьа дара ргәалашәарақәа реиҭаҳәара рцәыуадаҩуп. Ирҳәоит, иҭахаз рҩызцәа аибашьцәа гәымшәақәа ззырҳәо шракәыз. Авертолиот аҟны сааӡам сара, аха авертолиот ашьҭахь хымш-ԥшьымш аҵхьан еиԥш, еиҭа адҵа ҟарҵеит, шәашьцәа авертолиот аҟны иҭахаз ршьа жәурц шәҭахызар, абыржәоуп ианаамҭоу, шәҽеидышәкла рҳәан, иаанханы иҟаз, убри абаталион аҟны иаанханы иҟаз, убысҟан ҳцеит ҳара хԥҩык шьапыла усҟан. Ахԥҩык ҳгеит уи аҽны. Усҟан ҳара ҳмаҷын иҟаз, 60-ҩык раҟара ҳакәын иҟаз, уаантәи, уахьынтәи 13-ҩык роума медеҳәшьцәа ҳацын. Аха ҳнапаҵаҟа иааҳгеит, убри атерриториа убрысҟак иҭбаауп, убрысҟак идууп. Уа 500-600-ҩык рзаанымкыло ҳара 60-ҩык иаҳзаанкылаӡомызт. Нас адҵа ҳарҭеит, иааншәыжь, шәгьежьы ҳәа. Борис Багаҭелиа иҭархаз авертолиот дҭан, иара игәалашәоит зыԥсы еиқәхаз авертолиот рҭыҵра шыҟалаз, излагылаз ашоура шырзеилымкаауаз атәы. Агәҭашәа саҟан са схаҭа, сашьеиҵбгьы дсыцын, Радоуп иаргьы Гопал, нас еиҭа саб иаҳәшьа иԥа даҟан, егьырҭ сааигәақәа, сааигәа-сигәа итәан. Ну, абри ианԥжәа ашьҭахь исгәалашәаӡом саргьы, избан акәзар, агранатомиот анҭаԥжәа, ԥыҭрак ашьҭахь салҵит, сыԥсы шҭаз збон, аха ацара уадаҩран, избан акәзар, амца ӷәӷәаны иҭалеит уа, ҭагьежьуан, амца акит, нас аҭала ацара цәгьан саргьы, хәыҷык исшәқәаз зегьы сзымариамхаӡеит, аха. Ну, хәыҷӡак сыгын, убра даҽа секундқәак сызҭымҵазгьы, уа саанхон егьырҭ ахьынхаз, аха Анцәа имчала сҭыҵит, сызлаҭыҵыз ҳәагьы сгәалашәаӡом. Аџьынџьтәылатә еибашьраан игаз аиааира аҟынӡа иҟан аԥсуа еибашьцәеи акомандаҟаҵаҩцәеи ирықәымҿиаз аоперациақәа. Урҭ раан иҭахаз ргәалашәара рыцуп зыԥсы еиқәхаз рҩызцәа. Хазы игоу ахысратә баталион Горец аибашьцәа аҳаракыра аҳбҩык ихалеит, ирыцәҭахаз рҩызцәа ргәаладыршәарц азы. Уаантәи инеиҵыху анҵамҭа шәыдаагалоит иааиуа ҳҭыжьымҭақәа рҿы. Фатима Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа Афон Ҿыцтәи аҳаԥаҟны иаадыртит асахьаҭыхҩы, аспелеолог, аԥсадгьыл апатриот ду, аибашьраан абаталион аԥхьагылаҩыс иҟаз Гиви Смыр имемориалтә ӷәы. Ахҭыс иалахәын ҳкорреспондентцәа. 43 шықәса раԥхьа ԥхынгәы 4 рыҽны аҭааҩцәа рзы аусура иалагаз Аԥсны аҭыԥ шьахәқәа ируаку Афон Ҿыцтәи аҳаԥы иузаҟәымҭхо ихьӡ адҳәалоуп Гиви Смыр. Иара иоуп 1961 шықәсазы адгьыл аҵаҿ иҟоу аԥсабара арҿиамҭа зыԥшааз. Аҳаԥы аусура анхацыркыз арыцхә инамаданы иаартыз Гиви Смыр имемориалтә ӷәы авторцәас иамоуп асахьаҭыхыҩцәа Амиран Адлеибеи Руслан Габлиеи. Гиви иӡбахә зҳәозалакгьы, аспелеологиаҿ аартрақәа роума, исахьаҭыхрақәа роума, зегьы иаҵшьны иазгәарҭоит аҟазшьа ҷыда имаз, ауаҩԥсы изнеишьа. Ауаҩԥсы далихуамызт ԥшрала, далихуамызт ижәлала. Зегьы еиԥшны дрызнеиуан. Деилызкаауаз ибзиан, деилызымкаауазгьы аҩыза рыциҩышон Гиви Шамел-иԥа. Абри ахаҵа ҳаиԥшхандаз, абри ахаҵа иҿынтәи ҿырԥшыс иаагари ҳәа есымша ҳхәыцуан. Гиви Смыр аҳаԥы аниԥшаа дқәыԥшын, усҟан 16 шықәса ракәын ихыҵуаз, иара акыр дазҿлымҳан аспелеологиа, иҭиҵаауан адгьыл аҵатәи адунеи, дрылахәын хыԥхьаӡара рацәала ҳтәылаҿы имҩаԥысуаз археологиатә ԥшаарақәа. Аҳаԥы анаадыртуаз аҽны Гиви дишьҭалт, Гиви дыҟаӡам. Гиви ауха дықәҵны дцеит. Шамел рыцҳа иҿы снеин, абра дааганы дынҭаҵаны сгьежьны сцеит. Инеихьоу ижәдыруеит, Ҳалқьала ҳәа иҟоуп абра, даара акгьы бжьаӡам, аҽны. Убра ҳаԥык ыҟоуп, ани аҳаԥы дҭалеит. Уахҭало, иҳәеит, абри сгәабыцаҟьа аацәыӷьӷьо, иҳәеит, хыхь цәҩан дуӡӡак арсны, иҳәеит, алашара сыман, иҳәеит. Сыҽҿаҳәаны, сшьапхаҳәык инадсыргылт, акы инықәсыргылан, акы иадгылоуп, абас иҳәеит. Убри аамҭазы, иҳәеит, ишәшәны, иҳәеит, саԥхьала маҭәык аҿаанахт, иҳәеит. Абри зегь ҟалоит, абри наадыртуа аҽны. Убрахь ахы сырхан алашара, иҳәеит, саргьы ашәшәра салагт, иҳәеит. Абри ахаҳә зшьапы зҭгылаз инакьысны, иҳәеит, ишәшәо, ишәшәо, ишәшәо ишнеиуаз, агәгәараҳәа ала деиҭаҳаит, иҳәеит. Рхыԥхьаӡара акыр ирацәоуп еиуеиԥшым атәылақәа рҟынтәи азҿлымҳара аарԥшны аҳаԥы лабҿаба избарц иаауа атуристцәа. Иазгәаҭатәуп Гиви Смыр дшахӡыӡаауаз аҳаԥы ахаҿра аиқәырхара. Гиви ихцәажәара даара иуадаҩуп, аиаша шәасҳәап. Ари директор Регина ҳакәӡам иара дшҳалагылаз. Шьымҭан данааилак, аҟәшақәа нырхысны дааҳалатәаны, ҳарҭ аекскурсиа мҩаԥызго зегьы ҳрацәоуп, нас 40-ҩык ҳахоуа дааҳалатәаны, ишәыгу шәыбзоу ҳәа дҳазҵаауан. Иара даара деиҷаҳәон аҳаԥы. Уи атәы иара идыруеит азыҳәан, ас унадыххылан ишаауҭаху ухы иаурхәо ус иҟалаӡом, избан акәзар, ҳаԥхьаҟа аҳаԥы уԥымлар ҟалоит, иара ахатәы ҷыдарақәа амоуп, иара уи идыруан. Гиви Смыр иԥсадгьыл акыр дазааԥсахьан, иара дыруаӡәкын ҳмилаҭ ашәарҭара ианҭагыла аамҭаз, абџьар шьҭыхны, аибашьра амца ашыра иалагылаз, деибашьуан мраҭашәаратәи афронт аҟны, ԥхьагылаҩыс даман абаталионқәа руак. Ҳазегьы ҳаиҟароуп, ара игылоу, Гәдоуҭа иаҟоу, Гагра иаҟоу, абас ҳабзиахар ҳазегьы аиааирагьы ҳгоит, убас, да. Ҵаск ҳмыжьыр, аҭоурых ҳашьҭалар, убри ҳаицхырааны ҳиааироуп, уаҳа ԥсыхәа ҳамам. Гиви Смыр изгәакьаз иқалақь Афон ҿыц азы иҟаиҵаз рацәоуп, иара еснагь дырзыҳаҵҳаҵон араҟа иҟоу аҭоурыхтәи, акультуратәи баҟақәа. Иара ибзоуроуп аамҭак азы иқәыргарц ирҭахыз Анаҟәаԥиатәи абаш аиқәырхара, Афон ҿыцтәи ауахәамахь амҩа ылызхызгьы иара иоуп. Ианакәызаалак иҳалшааит, иҳалшааит абри Гиви Смыр еиԥш иҟоу ауаҩԥсы иеиқәырхара, иеиқәырхара сара исхысҳәо убри ауп. Имаҷҩуп абас иҟоу ауаа, шәышықәсала знык иниоу. Абас иҟоу ауаҩԥсы аполитика шҟа дмырхакәа, аусурҭаҿы аџьабаа имырбакәа, излаҳалшо ала иааигәара ҳгылазҭгьы, иахьа уажәраанӡагьы абри ауаҩԥс абра дҳалагылазаауан. Асахьаҭыхҩы, аскульптор, ареставратор, ҷыдала аԥсабара иазааигәаз, ҳаиҳа зымчу, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла абаҩхатәра злаиҵаз Гиви Смыр инапы злакыз аусқәа зегь ихи-иԥси иазишьҭуан, урҭ зегь ҳаԥсадгьыл еизҳазыӷьара иазкын. Амемориалтә ӷәы аартра иалахәыз идырбан Циза Гәымԥҳа авторс дызмоу Гиви Смыр изкыз афильм. Амра Зарандиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра 12 шықәса ахыҵра азгәарҭеит иахьа. Уи иалахәын Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Алексеи Двинянин, Аахыҵ Уаԥстәылеи Донецки, Лугански, Приднестровиеи республикақәа рҟынтәи асасцәа. Аԥсны аиҳабыра рхада Геннади Гагулиа аминистрра ахьӡала иҟаиҵаз адныҳәаларатә шәҟәы даԥхьеит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Кецба. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. 12 шықәса ирылагӡаны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра иалшахьоу маҷӡам. Аныҳәа зҽалазырхәырц иааизи аԥшәмацәеи асасцәеи ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны жәлар Џьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа Аҟәатәи рбаҟа амҵан. Абаҟа амҵан ашәҭқәа анышьҭарҵа, анаҩс аныҳәа иазкны имҩаԥгаз аилатәараҿы иазгәаҭан аминистрра аусураҿы хықәкы хадас ишыҟоу абылра ацәыцәыхьчареи аиқәырхаратә усурақәеи рымҩаԥгара. Иҳәан урҭ рынагӡара ашәарҭареи ауадаҩреи маҷымкәа ишрыцу. Аиқәырхаҩцәа рзанааҭтә ныҳәа рыдиныҳәалеит Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Алексеи Двинянин. Хочу выразить отдельную признательность за то внимание, содействие и спасение, которое сотрудники МЧС Республики Абхазия оказывают российским туристам и просто российским гражданам, которые попадают в сложные ситуации. Это действительно самоотверженный труд, который заслуживает самой высокой благодарности и признательности со стороны России. Я поздравляю вас ещё раз с этим важным праздником, желаю дальнейших успехов в самоотверженном труде. Аманшәалара! 12 шықәса ирылагӡаны Урыстәылатәи аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра иаҵанакуа аҵараиурҭақәа рҿы рԥышәа иаздырҳахьеит 60-ҩык рҟынӡа Аԥснытәи аиқәырхаҩцәа. Амаҵзура анеиҿкааз раԥхьа ирызхомызт ауаа, атехникатә маругақәа рылагьы ихьысҳан. Иахьа аминистрраҿы аус руеит аԥышәа змоу амца арцаҩцәеи аиқәырхаҩцәеи. Еиҿаҳкааз аус акыр аџьабаа аман ҳәа сгәы иаанагоит. Ирацәаҩны еиқәҳархаз ажәлар рацәоуп. Уи Аԥсны иқәынхо рымацара ракәым, егьыс атәым ҳәынҭқаррақәа рҟынтә иаауа. Иахьа даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп аколлектив. Абарҭ зегь дара рхатә џьабаала, дара русурала еиқәырхо рацәоуп, ирыдысныҳәалеит иахьатәи ҳныҳәа. Иазгәаҭатәуп рмаҵзуратә уалԥшьақәа рынагӡараан аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа фҩык шҭахахьоу. Дара зегьы ргәаладыршәеит минуҭктәи аҿымҭрала. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра 12 шықәса ахыҵра азгәаҭараҿы иҟаҵан адныҳәаларақәа, еимдан аҳамҭақәа. Идырбан аминистрра аус шауа атәы узырбо авидеоҭыхымҭа. Иахьа Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрреи Приднестровиа Молдавиатәи Ареспублика аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи рнапхгаҩцәа аусеицуреи аицхыраареи рзы аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аԥыза-министр Геннади Гагулиа идикылеит Иорданиатәи аделегациа. Уи напхгара азиуеит Иорданиа Асенат ахада ихаҭыԥуаҩ Монир Собер. Ирылацәажәеит аекономикатә усеицуразы иҟоу алшарақәа. Геннади Гагулиа иҳәеит Аԥсны аиҳабыра шазыхиоу ахәаахәҭратә еимадарақәа рырҭбаара. Иорданиатәи аделегациа анапхгаҩы Монир Собер иазгәеиҭеит арахь раара аибадырратә ҟазшьа шамоу. Иорданиа анапхгара адәныҟатәи аполитикаҿы аԥыжәара арҭоит Аԥсни дареи аимадара рыбжьаҵара, иҳәеит Монир Собер. Иара иажәақәа рыла, Иорданиа Аԥсны азы иҟалар алшоит арабтәи аџьармыкьақәа рышҟа мҩаны. Иахьа ахәаахәҭра ааглыхратә палата иаднакылеит Болгариатәи аекспертцәа рделегациа. Уи иалахәуп Болгариатәи акомпаниа Lev Corporation ахаҭарнакцәа. Аиԥылара хықәкыс иамоу атәы шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. 10 мш раԥхьа Аԥсны ахәаахәҭра ааглыхратә палата аиҳабы Ҭамила Мирцхәлаԥҳа напхгара зылҭоз аделегациа Софиа иҟан. Усҟан Болгариатәи хаҭалатәи аусҭгылаҩцәа реидгылеи Аԥснытәи ахәаахәҭра ааглыхратә палатеи рыбжьара аусеицуразы аиқәшаҳаҭрақәа рыбжьарҵеит. Убри иалҵшәахеит иахьа аилахәыра Lev Corporation ахаҭарнакцәа Аҟәаҟа раара. Аиԥылара хықәкыс иамоуп Болгариатәи аусҭгылаҩцәа ҳреспублика анаплакқәа рыргылара ралархәраҿы ирызцәырҵуа азҵаарақәа рыӡбара. Иахьа ҳара иаҳҭааит аексперттә делегациа, уахьынтәи, Болгариантәи. Напхгара зиуеит ари аделегациа Павел Димитров. Уи дахагылоуп даараӡа идуу акомпаниа Lev Corporation захьӡу. Ишьақәырӷәӷәоуп иара Болгариатәи ареспублика. Ари акомпаниа рхы алахәуп 70 инареиҳаны анаплакқәа. Ахәаахәҭра-ааглыхратә палата еиҿнакааит аделегациа азыҳәан апрограмма, уахь иалаҳкааит Аҭара еиуеиԥшым анаплакқәа, иара ара Аԥсны аҳәынҭқарра иҳамоу, да, идуу анаплакқәа. Ҳақәгәыӷуеит иахьатәи ҳаиԥылара алҵшәа бзиақәа аанарԥшып ҳәа. Болгариатәи аекспертцәа рделегациа алахәыла Павел Димитров иазгәеиҭеит Аԥснытәи аԥсабареи аҳауеи аҭагылазаашьа бзиа шаԥырҵо аҳәаанырцәтәи аинвесторцәа радыԥхьаларазы. Иара иҳәеит, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҿы ирымоу аԥышәа аларҵәара ишазыхиоу. Мы должны, как эксперты, посмотреть и детали, и вообще задать свои вопросы, чтобы могли в конце месяца или в начале другого, как придут инвеститоры, чтобы они уже знали и чтобы могли развивать конкретные проекты. Болгариатәи аделегациа алахәылацәа рыдыркылараны иҟоуп Аԥсны аԥыза-министр Геннади Гагулиеи аекономика министр Адгәыр Арӡынбеи. Асасцәа Аԥсны рыҟазаара иалагӡаны иҭырҵаауеит аҭыԥантәи аинвестициатә мчхара зеиԥшроу. Ирҭаауеит анаплакқәа аӡи аҩқәеи, иара убас Лион. Иазгәаҭатәуп Гәдоуҭатәи анаплакы Лион аҟны Болгариатәи аӡа иалхны аҭаҭын шыҭрыжьуа. Дениза Гергиаԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Гал араион иахьаҵанакуа ф-қыҭак рҿы аџьықәреи аԥхасҭа азҭо ахәаҷа цәырҵит. Уи зыхҟьаз аилкааразы араион ашҟа инеит аҟазацәа, ахәаҷа зларшьуа апестицидқәа рыманы. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аџьықәреи зфо ари ахәаҷахк макьана Гал араион аҿы ауп иахьцәырҵыз, ишьақәыргылам иарбан хәаҷахку. Гал араион ахада Ҭемыр Надараиа 18 қыҭа рнапхгаҩцәа алархәны аилацәажәара мҩаԥигеит. Уаҟа ирзааҭгылан аџьықәреи аԥхасҭа азҭо ахәаҷа анырҵәаразы иҟаҵатәу аусқәа. Аԥхасҭа ҟазҵо ахәаҷақәа ахьырбаз ақыҭақәа фба реиҳабацәа ирызшан апестицидқәа. Иара ала ахәаҷақәа анырзымшь иҟоуп ашәарҭара Гал араион аҿы аџьықәреи ааха ӷәӷәа аиоуеит ҳәа. Араион ақыҭанхамҩатә усбарҭа аиҳабы Ҭамаз Ҵәыџьба иҳәеит иахәҭоу ахәшәқәа рыла ишеиқәыршәо, уи ахархәашьазы анхацәа аинформациа шрымоу. Убарҭ аф қыҭак рҿы аус аауеит, уи нахыс игәаҳҭоит, еиҭах ҽаџьара ииасуашәа ҳабар, ҳара иахьа иҳамоуп ахәшә, иаҳзааргеит ақыҭанхамҩа аминистрра, 70-80% ҳара иахьа ҳа ҳҿы иҟоу аҭыԥ аҿы нҳаҿатәа ҳамоуп, ахәшәгьы ҳамоуп, атехникагьы ҳамоуп, зегь ҳамоуп. Иахьатәи аамҭазы Гал араион Реԥ ақыҭаҿы аџьықәреи ахьаадрыхуа аҭыԥқәа зегьы ахәаҷа иамҽханакны иҟоуп. Ҭамаз Ҵәыџьба иҳәеит ахәшә ақәҭәаразы иахәҭоу техникала ишеиқәшәо. Иахьгәаҳҭаз 50-60 гектар рҟынӡа иахьеи уаҵәи ишахәҭоу еиԥш аус иқәҵаны, ихәышәтәны убас иҟаҳҵарц. Шәбригадак иахьа Гал араион еиҿкааны иҳамоуп, 18 қыҭа рҟны. Убырҭ зегьы иахьа адҵа рыдуп, зегьы рқыҭақәа рҿы игәарҭарц. Ара иахьа ара иҟалеит, аха уаҵәы даҽа қыҭак ахь иҟалар ауеит. Убри азыҳәан зегьы ақыҭақәа рҿгьы еиҿкааны иҳамоуп абригадақәа, убраҵәҟьа аштаб еиҿкааны иҳамоуп, аштаб аус ауеит. Уаҵәы иҳауа аинформациа ала уаҵәы аусура ҳалагоит еиҭах. Аекологиатә институт аиҳабы Роман Дбар иҳәеит, ари ахәаҷахк арҵуа иаҵәа шахьӡу, урҭ рцәырҵра аарҩара иахҟьеит. Убри аҭагылазаашьа иаҳараӡак изыхҟьаз аарҩароуп. Аарҩара иахҟьаны иахьа иафон имоу аплантациақәа рышҟа ииаст. Уи аԥсабаразы ашәарҭара ыҟаӡам, избан акәзар ари иара зфо рацәоуп, аԥсаатәқәа ирфоит, насгьы егьырҭ аԥсыӡқәагьы изфо рацәоуп азыҳәан, аԥсабара азыҳәан, ауаҩы изыҳәан, иара абри ауаҩы илеиҵаз аԥхасҭа ҟанаҵоит аҿы акәымзар, егьыс ашәарҭара ыҟаӡам. Аха иагьа ус иҟазаргьы, арҵу иаҵәа зықәтәаз аџьықәреи хәышәтәуп, аҽаҩра аԥырхага анамҭарц азы ҳәа азгәеиҭеит Роман Дбар. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Асабша, ииуль 7 рзы иазгәарҭоит Аҟәа ақалақь амш. Убри инамаданы аҳҭнықалақь ахадара еиҿыркаауеит арлахҿыхратә усмҩаԥгатәқәа. Сынтәа Аԥсны ахәҭакахьала иазгәарҭоит ихадоу аиубилеитә рыцхәқәа. Убри аҟнытә ақалақь анапхгара ирыӡбеит аныҳәа амҽхак дмырҭбаарц. Асабша 18 сааҭ рзы идырым асолдаҭ ибаҟа амҵан ахәыҷқәа рзы еиҿкаахоит амузыкатә ныҳәа. 20 сааҭи 30 минуҭи рзы аныҳәа иацҵахоит. Аҟәатәи абааш азааигәара еиҿкаахо аконцерт иалахәхоит аԥсуа естрада ашәаҳәаҩцәа. Аҟәеи Урыстәыла Пермтәи араиони реиҩызаратәи рхәаахәҭра економикатәи аимадарақәа рырҿиара иазыхиоуп. Аҟәа араионтә еизара ахантәаҩы Заур Сангәлиа анапхгара ззиуаз аделегациа усутә визитла Пермтәи араион иаҭааит. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны Пермтәи Аҟәатәи араионқәа реиҩызаратәи аимадаразы аиқәшаҳаҭра анапы аҵаҩын. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, уахынлеи ашьыжьи ақәа леиуеит, иҟалар алшоит адыд мацәыс, уахынла 18 25, ҽынла 26 31 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 26 градус. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.